Salam alaikum. Nous sommes arrivés à la troisième et dernière partie du chapitre 4, qui voit les fonctions de l'entreprise. Donc il nous reste les trois fonctions, on va dire, donc achat, logistique et production. Donc concernant on va voir la fonction achat, approvisionnement, et puis la fonction logistique. N'est-ce pas la fonction achat? L'objectif d'IELHA, c'est de mettre à la disposition des utilisateurs internes de l'entreprise des biens et services acquis à l'extérieur dans les meilleures conditions de prix, délai, qualité requis pour l'entreprise et ses clients. C'est-à-dire, la mise à disposition, il y a les utilisateurs internes. C'est les salariés de l'entreprise, les différents services. Ce dont ils ont besoin, ça peut être la matière première, les fournitures, etc. Les كيتشراو à l'extérieur de l'entreprise, bien sûr. Bien sûr, cette fonction achat تشريهم في les meilleures conditions. يعني من ناحية le prix يكون un bon prix, le délai correct, la bonne qualité, etc. pour l'entreprise. حتى les clients ديالها كتشري la matière première هي اللي كتولي من بعد produit fini اللي خصو يكون عنده une bonne qualité pour le client final de l'entreprise. Donc il joue le rôle d'interface, يعني بحال intermédiaire في l'entreprise. يعني elle doit répondre au mieux, أحسن طريقة et au plus vite, rapidement, les besoins des clients internes ديالها, يعني les autres services de l'entreprise. عندها واحد le devoir d'assistance, يعني d'aide, تتعاون, ou aussi de conseil. من ناحية les achats, la fonction approvisionnement متعلقة بزاف بالachat, mais il est beaucoup plus orienté production. يعني هي اللي كتاليمونتي لينا les sites de production industrielle généralement. Donc عندها deux rôles principaux liés à la réalisation des achats et la gestion des stocks. On fera plusieurs opérations, مثلا la détermination du produit et de la quantité à commander. يعني كدير des calculs باش تعرف شحال غتكوموندي من واحد لو برودوي ولا date aussi à laquelle هاد la quantité خصها تليفرا لينا. on parle des achats, يعني داكشي اللي غنشريو la matière première غالبا. elle recherche les fournisseurs, يعني كتشوف l'offre les différentes offres اللي كاينين, كتيفالويهم, كتسيليكسيوني وكتنيغوسي, كتختار, كتبقى تقارن ما بين لي زوفر ديال لي فورنيسور اللي كاينين باش تختار احسنهم, يعني la meilleure qualité avec le moindre coût, le meilleur délai, etc. كتشوف les meilleures conditions possibles. Après qu'est-ce qu'on a, ملي كتقلب على الفورنيسور كتختارو صافي كتنيغوسي معاه لو بري, كتباسي لا كوموند, ملي كتقول فوالا ها شحال بغيت ديال لي برودوي امتى, etc. Après ça دير le suivi de la livraison, يعني وتغلونسي si c'est possible. كتشوف واش داكشي غادي هو هذاك, انا كنت بكوموندي باش توصلني غدا, كنكون ديجا عيطت من قبل باش نشوف فين واصله السلعه, ولا على حسب الا كانوا كيستعملوا دي زوتي تكنولوجيك افونسي, راه داكشي دي فوا كيبان في ديك لابليكاسيون. سينو كتغلونسي الفورنيسور, يعني كتعاود تعيط له تقول له فين وصل داكشي, راه تعطلتي في هذه ايتترا, باش ماشي حنا يكون عندنا ان روتار من بعد غادي يكون لي كونسيكونس ديالو خايبين على لو كليون فينال. ملي كنريسبسيوني لي كوموند خصني نكونترولي واش داكشي اللي كاين في البوند كوموند هو اللي وصلني من ناحيه لا كونتيتي, من ناحيه لا كاليتي, من ناحيه كلشي. Et puis bien sûr, je gère les stocks. Donc كاين واحد لا طوندونس اللي كتبدا depuis longtemps في الجابون جينيرال notamment, هي زيرو ستوك. يعني ليدي هي ان خصنا نمينيميزيو لو ستوك شحال ما قدرنا, وكاين دي زونتربريز فريمون كيخدموا بصح نيت زيرو, با دو ستوك, حتى كيكوموندي لو كليون عاد هما ديكلونشيو, كيمشيو يشريو لا ماتير باش يخدموا ايتترا باش يعطيوه ويليفرو ليه لو برودوي اللي بغا. دونك ليدي هي اننا لي زونتربريز شحال ما كيتعاملوا بلو زيرو ستوك, شحال ما خص يكون عندهم واحد لو بارتناريا ديفلوبي مع لي فورنيسور لي ترانسبورتور. يعني الا كانت علاقه مزيانه وطيده
bien organisé مع les fournisseurs وحتى les transporteurs اللي كيليفريو ليها les produits ما يكونش عندنا بروبليم دو روبتور دو ستوك. روبتور دو ستوك يعني كيتقاضى كيتسالى ستوك على غفله ما كنكونوش متوقعينها. دونك دابا كنلاحظوا ان لي فونكسيون غادي كيتجمعوا يعني سون دو موان ان موان سيباري و غادي كيتجمعوا لينا في لا نوسيون دو لوجيستيك. شنو هي لا لوجيستيك؟ Elle a pour objet la production et la distribution au moindre coût d'un produit en quantité et au lieu correspondant à la demande. يعني كتحرص ان الصناعه وحتى لا ديستريبيوشن سورتو وستوكاج تكون باقل تكلفه ممكنه وانها توصل بالكونتيتي المناسبه وبالمكان المناسب باقل تكلفه كما قلنا. Donc l'importance de la fonction logistique كتبان على عده on va dire أصعدة sur le plan de la production, sur le plan commercial, sur le plan financier. Donc sur le plan de la production, la logistique كتحدد لنا les relations ما بين les différents ateliers de production وكيكون عندها تأثير على le rythme et les délais de production باش ما يكونش un retard etc. Sur le plan commercial bien sûr كيكون عندها تأثير على les délais باش تليفري le produit le client في الوقت. ou bien sûr كما قلت لكم elle essaie de limiter شحال ما قدرات les ruptures de stock يعني كتفادى يكونوا des ruptures de stock يكون ستوك ديما ملي كنحتاجوه نلقاوه. sur le plan financier donc la logistique كتحاول optimiser les flux et les stocks يعني les flux ديال les produits اللي كيدخلوا كيخرجوا etc. وحتى les stocks bien sûr اللي عندنا يعني l'idéal ما يكونش عندك trop de stock لانه كيتكلف لنا الفلوس بزاف وعاوتاني ما يكونش ناقص ليا لو ستوك يعني يطيح في روبتور دو ستوك. يعني هنا الفكره ديال اللوجيستيك كتحاول تغاردي واحد ليكيليبر ودونك لي شارج دونتربريز ما غادي ينقصوا ما يبقاش تكاليف كثيره. دونك شنو هما لي تيب دو لوجيستيك اللي كاينين؟ دونك عندي لا لوجيستيك ابروفيزيونمون ولا امون اللي متعلقه بالفورنيسور، لا لوجيستيك برودكسيون usine et la logistique distribution ou la aval اللي متعلقه بلو كليون. Donc la logistique approvisionnement اللي متعلقه بالفورنيسور elle permet d'alimenter les stocks des entreprises et usines en matières premières et composants nécessaires à la production اللي كتسهر باش alimenter لينا les stocks من ناحيه العلاقه مع الفورنيسور يعني tout ce qu'on va acheter من عند le fournisseur من ناحيه اي composantes اللي كنحتاجوها في la production ولا غير les matières premières tout simplement. La logistique au niveau de l'usine يعني في la production هي ان elle rend disponible les matériaux et les composants اللي كنحتاجو في la production au pied des lignes de fabrication. يعني هنا كتدخل لوزين وفي البلاصه ديال لا لين فين غتفابريكا واحد البرودوي خصو يكون داكشي موجود في الوقت اللي حنا محتاجينه. Et bien sûr la logistique client elle consiste انك توصل acheminer vers le client final ou le consommateur les produits اللي هو محتاجهم وما يلقاش حتى هو ماشي يجي يقلب على البرودوي ما يلقاش في المغازان ولا في الحانوت ولا في السوبر مارشي ولا البلاصه اللي كيشريها منه. Voilà. Donc vous voyez que la logistique elle s'occupe beaucoup plus de la livraison, de transport, du stockage ديال les produits et ce soit au niveau من fournisseur حتى لعند le client يعني في les étapes كاملين ديال le cycle d'exploitation. Voilà donc هذا الشيما il reprend هادشي اللي قلنا دابا ديال l'approvisionnement يعني le flux en amont يعني كيجي من قبل la production يعني en interne ou en aval يعني après يعني tout ce qui concerne la distribution. هنا سي هاد لي زيدي ديجا هضرنا عليهم. دابا نشوفوا la dernière fonction اللي هي la fonction technique ou la fonction de production. Donc l'entreprise pour fabriquer les produits ديالها ولا pour produire elle a besoin d'un ensemble d'éléments هادوك اللي كنكومبينيوهم بيناتهم اللي ديجا هضرنا عليهم قبل واللي سميتهم les facteurs de production. Donc on a trois catégories de les facteurs de production. C'est juste un rappel, le facteur travail, le facteur capital fixe هنا بالمعنى ديال capital fixe ou les consommations intermédiaires اللي كنا ديجا قلنا انهم les capital
le capital circulant, tout ce qui est matière première et consommable. Donc, les facteurs de production, هما les ressources mises en œuvre dans la production des biens et de services. يعني نقدروا نختصروهم في machine, يعني capital fixe, travailleur, capital humain ou le travail, matière, les consommations intermédiaires. Donc, شنو l'objet de la fonction production? هي أنها تفابريكي des produits de qualité dans les délais requis et au meilleur coût. Les produits fabriqués تحرص على الكاليتي ديالهم تحترم لي ديلي و احسن تكلفه يعني باقل كنقولوا meilleur coût ça veut dire le moindre le minimum de coût. Mais avant de lancer أي production خصنا نطرحوا بهاد الأسئلة. Qu'est-ce qu'on veut fabriquer? يعني هنا كنهضروا على التصميم la conception ديال le produit. هذا c'est le travail de le bureau des études. دراسات مكتب الدراسات on va dire. Comment le fabriquer? Là c'est la définition des méthodes de travail. Là c'est le travail du bureau des méthodes. Qui définit les méthodes اللي غنخدموا بهم داك le produit. وشنو هما les étapes ديال le processus de production? Là c'est كتبلانيفي la production امتى غتلونسي هاد l'étape وامتى غتلونسي l'étape اللي موراها etc. C'est le rôle هذا ديال le service ordonnancement. لاحظتوا هنا c'est les tâches وهنا c'est les services اللي كيتكلفوا بهم bureau d'études, bureau des méthodes et l'ordonnancement et lancement. Donc si on veut simplifier le schéma du processus de production, la conception du produit هي اول حاجه كتصميم ديال le produit شكون اللي كيديرها يلا قلناها دابا c'est le bureau d'études. Après c'est la définition des méthodes de fabrication شكون هو le service اللي مكلف بها c'est le bureau des méthodes. Après on planifie la production grâce à l'ordonnancement et lancement. شكون اللي كيفابريكي les produits c'est les ouvriers في les différents ateliers de fabrication l'usine. Ou bien sûr le contrôle des produits c'est le rôle ديال le contrôle qualité. يعني ماشي يمشي يتبع البرودوي عاد نعرفوا ان فيه شي ديفو كنكونتروليو la qualité à l'intérieur de l'usine. Les modes de production. شنو هما les modes de production هي كيفاش كنفابريكيو le produit. انواع on va dire de la production. عندي بزاف الانواع donc en série par lot à la commande en continu. En série هي en grande quantité tout simplement كيكونوا identiques كيتشابهوا. كاين بزاف لي برودوي voiture électroménager شحال من برودوي ديال الماكله etc اللي كيدار en grande quantité وبحال par lot حتى هما كيتشابهوا ولكن كيكونوا en petite quantité. Par exemple des avions. À la commande هي sur commande راك تعرفوها déjà c'est-à-dire هذه اللي هضرنا عليها zéro stock يعني c'est كتفابريكي le produit à l'unité selon la demande précise du client. شي حاجه الارتيزانه مثلا الخياط كتطلب له شي حاجه بالضبط بيرسوناليزي وهو كيديرها لك à la commande على حسب لا كوموند بريسيز ديالك. en continu هي بدون انقطاع ما يمكنش تكون انتررومبي. جينيرالمون كتكون في شي حاجه باغ اكزومبل لاسي يعني الحديد كيذوب دي شوز اللي ما يمكنلهمش يوقفوا وكيخدموا سو فورم دو شيفت. ساعات العمل هي 8 ساعات وكاين 24 ساعه في النهار يعني بحال كيكونوا 3 زيكيب دو طرافاي كيتسموا لي شيفت كيخدموا مثلا في شاك 24 اور. كاين اللي كيخدم الصباح بكري كاين اللي كيخدم بالنهار كاين اللي كيخدم بالليل باش معمر داك اون فادير داك لي ماشين ما كيكون فيهم واحد الانتربسيون ديما كيبقاو خدامين 24 اور سور 24 يكونوا في لي رافينري مثلا ديال البترول ايتترا داكشي ديال النووي انسي دو سويت. وهنا نديروا واحد الاطلاله غابيد على لا فونكسيون ريشيرش اي ديفلوبمون اللي هضرنا عليها رابيدمون مي ما طولناش فيها. دونك l'idée qu'il faut retenir c'est que la fonction R&D ou la fonction recherche et développement elle s'occupe de tout ce qui est innovation c'est-à-dire les applications industrielles et commerciales ديال واحد لا découverte ولا ديال واحد l'invention هو اختراع découverte هو اكتشاف. دونك تطبيق
الصناعي et surtout التجاري ديال يا إما une découverte ou une invention داخل في le cadre ديال le travail ديال la fonction recherche et développement pardon. Donc شنو هو l'objectif ديال هاد la fonction R&D هي أنها تحط في le marché de nouveaux produits تجديد ديال لي برودوي كدير شي برودوي جديد اختراع برودوي جديد ولا l'amélioration ديال شي برودوي existant كتبدل مثلا باكاجين ديزاين التركيبه ديال شي برودوي كانت كتخدم بشي مكونات دارت مكونات اخرين في بلاصتهم احسن منهم اقل تكلفه وصحيين اكثر etc. donc c'est ça. Donc elle commence par l'élaboration de prototypes et leur mise au point. Prototype هو le premier exemplaire ديال شي برودوي بحال يلاه تصمم واحد البرودوي جديد اول اكزامبلير ديالو كيتسمى بروتوتيب يعني كتصايب لي بروتوتيب وبيان سور خصهم يتيستا ولا كان فيه مازال شي ديفو تقدر مازال تبدل فيه شي حاجه وهاد لا فونكسيون elle se situe en amont de la fonction de production يعني قبل اللي كدير داك الاختراع الاول باش كتكمل عليه لا فونكسيون برودكسيون في لو بيرو دي زيتود وكتكولابوري معها بزاف لان الاختراع اللي غدير ريشيرش ديفلوبمون ابري سي لا فونكسيون برودكسيون اللي غتكلف تبقى تصنعو وتنتجو بواحد الوتيره كبر. دونك كتلاحظوا هنا كاين دي لابوراتوار كيديروا دي ريشيرش سيانتيفيك باش توصلوا لشي حاجه جديده اللي غادي يدخلوها في دوك لي برودوي ديالهم وعندها علاقه اوسي هاد لا فونكسيون مع لا فونكسيون دو بلانيفيكاسيون استراتيجيك يعني tout ce qui concerne l'avenir de l'entreprise وحتى مع لا فونكسيون ماركتينغ اللي لوبجيكتيف ديالها انها تعرف وتميزوري لي بوزوان ولا لي زاتون ديال لي كليون حيت ما يمكنش تخترع شي حاجه وفي الاخر ما تعجبش لو كليون فورسيمون داكشي اللي غادي تخترع وغادي تكتشف وغادي تدخلو في البرودوي ديالك خصو يكون اون كونكوردونس مع لي بوزوان دي كليون. دونك لاحظتوا ان لا ريشيرش ديفلوبمون كتخدم مع بزاف ديال لي فونكسيون في لونتربريز. دونك que faut-il retenir de ce chapitre? دونك شنو شفنا la définition ديال fonction ou la distinction وحتى العلاقه ما بين fonction et service. شفنا دوك les 6 fonctions classiques ديال Henri Fayol et après طرقنا les différentes fonctions de l'entreprise ou bien sûr ضروري يكونوا d'autres fonctions ما هضرناش عليهم mais هادو vraiment c'est les plus importantes. Donc on a vu la fonction administrative, la fonction GRH, la fonction marketing, la fonction commerciale, la fonction financière, la fonction comptable, la fonction achat, approvisionnement et logistique, la fonction production et enfin la fonction R&D ou la recherche et développement. Donc j'espère que le chapitre a été bien clair pour vous et je vous donne rendez-vous pour la prochaine vidéo avec le chapitre 5 qui est celui des structures de l'entreprise. Merci pour votre attention et à la prochaine, Inch'Allah.